16. Ce matin de neige est si lointain qu'il rejoint le grenier à noix de mon enfance. J'ai soufflé le bougeoir du couchant. Viens l'empire du noir, je suis sa capitale. C'est dans un jardin de février que va se déployer ma dernière étincelle. Dieser Morgen voll Schnee ist so fern, dass er an den Nussspeicher meiner Kindheit rührt. Ich habe das Abendrot gelöscht. Nun kommt das Reich der Schwärze und seine Hauptstadt bin ich. In einem Februargarten, da springt einst mein letzter Funke auf. Tout de noir vêtu, un parapluie d'homme lui servant d'ombrelle, Mademoiselle Lydia, elle, doyenne du village, lentement passe. Le menton sur la poitrine, attentive, dirait-on, au chuchotis du gravier gris, elle vient de passer dans la rue des Tourterelles. Ganz in Schwarz, mit einem Herrenschirm als Schattenspender, geht Mademoiselle Lydia L., Dorfälteste, langsam vorbei, das Kinn auf der Brust, ganz aufmerksam, möchte man meinen, dem Getuschel lauschend im grauen Kies, ging sie eben durch die Rue des Tourterelles. Je monte au grenier de ma grand-mère, sur la pointe des pieds, à cause du sommeil des noix et des vieux meubles. En regardant autour de moi, je traverse à pas muets l'arcadie des odeurs, de la poussière surannée, et je m'arrête devant la fenêtre. Alors, les meubles viennent. L'un après l'autre, ils reprennent leur place contre les rideaux tendus aux poutres et le long des cordes à linge. Mère, je vous en conjure, laissez-moi vivre, je suis innocente. Non, tu m'as trahi, fille ingrate, et tu mérites la mort. La mère se retourne. La commode se mord les tiroirs. Couvercle soulevé, la malle étouffe un cri. Une balle retentit. La fille s'écroule dans le lointain, les noix claquent des coquilles, pendant que tombe le rideau. Ich steige auf den Dachboden meiner Großmutter, auf Zehenspitzen, weil die Nüsse und die alten Möbel schlafen. Ich blicke mich um. Gehe lautlos durch das Arkadien der verjährten Gerüche, des verjährten Staubs und stehe vor dem Fenster still. Und da kommen die Möbel. Eins nach dem anderen nehmen sie ihren Platz wieder ein vor den Vorhängen, die an Balken und Wäscheleinen hängen. Mutter, ich flehe dich an. Lass mich leben, mich trifft keine Schuld. Nein, du hast mich verraten, undankbares Kind, und du verdienst den Tod. Die Mutter wendet sich um, die Kommode beißt sich auf die Schubladen, der Schiffskoffer unterdrückt hochgehobenen Deckels einen Schrei, ein Schuss knallt, die Tochter bricht in der Ferne zusammen, die Nüsse klappern mit den Schalen, während der Vorhang fällt. Rue des Tourterelles. Un cheval, tirant une voiture, surgit au son des cloches et les enfants courent. Derrière les rubans frémissant dans la brise,
des visages voilés, des têtes nues, dans des crissements de gravillons crayeux. Les enfants, graves, les mains derrière le dos, se joignent à la queue du cortège et marchent, jusqu'à ce qu'une paume, doucement résolument, les repousse. Rue des Tourterelles. Ein Pferd zieht einen Wagen durchs Glockengeläut und die Kinder laufen. Hinter raschelnden Schleifen verschleierte Gesichter im Wind, unbedeckte Köpfe knirschen von kreidigem Splitt. Die Kinder in gravitätischem Ernst mit den Armen auf dem Rücken schließen sich dem Zug an, bis eine flache Hand sie entschieden sanft zurückstößt. September 88, à la mémoire de Walter Vogt. Avant que demain ne s'étreignent doucement l'ombre et le soleil pour se perdre l'une en l'autre, il s'en va. Pour lui, ce jour entre feuilles et mortes, peut-être n'est-il pas trêve et ravissement, mais une angoisse, un tourment. Il s'en va, nous abandonne nos selles qui dit « jamais plus ». Ah, si tu savais que même le silence et les miroirs de ta chambre en demeurent bouche bée, la tête basse. Amant de la plus haute lumière, tu t'en es allé rejoindre l'envers du dernier matin de l'été. Zum Gedenken an Walter Vogt. Bevor sich morgen der Schatten und die Sonne ganz zart umfangen und eins im anderen verlieren, geht er. Für ihn ist der Tag zwischen Grün und Falb im Laub vielleicht nicht Stillung, auch nicht Entzücken, sondern vielmehr Angst und Qual. Er geht und überlässt uns dem Salz, das sagt, nie wieder. Wenn du nur wüsstest, dass selbst die Stille und die Spiegel in deinem Zimmer mit offenem Mund und gesenktem Kopf dastehen. Liebende höchsten Lichtes, du bist gegangen dorthin, wo die Rückseite des letzten Sommermorgens liegt. Stèle pour Argent Georges. Par une neige de miracle, il a quitté le pain et les lampes pour un jardin de pommes blondes, follettes de ses champs. Argent Georges a la plume d'ange, à l'encre d'aile, que l'absence de repose, j'épouserai ta voix. Celle qui disait, admire et préserve dans la chambre du cœur le poète. Stele für Argent Georges. In einem Wunderschnee hat er Brot und Lampen verlassen. Er geht sich nun in einem Garten, wo blonde Äpfel irrlichtern nach seinem Gesang. Argent Georges, mit der Engelsfeder und Flügeltinte. Die Abwesenheit möge dir Ruhe sein. Ich nehme deine Stimme an, die da sagte, bewundere und bewahre in der Kammer des Herzens den Dichter.